Nak tein kan dihlak Bawipa bia van rel ta rih sih. Duh vialte lakah a ṭha bikmi cu Pathian bia duh hi a si. Nu pawl lawng nih ka zul u, duh vialte lakah a ṭha lo bikmi cu biaduh hmursau hi a si. Pa pawl lawng nih duh vialte lakah a ṭha lo bikmi cu zu duh hi a si. Duh vialte lakah a ṭha bikmi Bawipa bia kan duh zungzal nakhnga Bawipa in thluachuah in pe cio seh. Amen. Exodus dang an pakul a hme 12 na nu le na pa upat hna. Isaiah 38 relnak pakhat. Cu caan lio hrawngah siangpahrang Hezekiah kha a zaw i a thi dengmang. Profet Isaiah Amos fapa kha amah zoh awkah cun a va kal i Bawipa nih zeizong vialte kha ningcang tein chia dih seh, zeicahtiah a dam ṭhan ti lai lo, a ti. Cucaah cun thih awk ah i tim ko, tiah a va ti. Baibal dang ah cun na innchungkhar kha ṭha tein zohkhenh ta hna ti si. Genesis a ngan pakua chung kan rel ahcun Noah nih fapa pathum a neih hna i fapa pathum a neihmi hna lakah a fapa Ham nih a pa taklawng i a um kha a zahpi. Tuzing ah Bawipa bia kan ruahmi cu theih ciami lawngte si lai. Doctor thiamsang ti ma si kha mah nih tu i ka sermon dingmi cu ahohmanh nih chim bal lomi si lai ti le ka ngeih le zakiah kong si. Le Bible ca vawlei cungah thlarau pa pawl nih an chimmi hi ka ngaih khawh tawk ka ngaih i chim bal lomi um lo. Genesis biathlam tiang lengmang an chim i tuzing zong Genesis biathlam tiang si lai i Genesis a ngan pakua chungah a pa a zahpimi Ham nih fapa a neih i Kanaan. Cucu Genesis 29 25 chungah Kanaan cungah chiat tlung seh, a unau hna sal a si lai. Pa le zahpi. Kan fale nih drama an piahmi te kha a ṭha tuk. Zapi kan sermon mi nakin a ṭha deuh. A pa le a fapa an van i pah hrawkhrang hmanh khi a ṭha tuk. An thiam taktak dah an pa fa an i ṭhi kha kha. Pa le zahpi ṭih a nun ning cu. Zohhmanh, Kanaan tefa pa le a zahpimi hna Kanaan tefa cu an karh ve lengmang nain zei khualipi dah an va dirh? Nineveh khualipi an dirh. Sualnak in a khatmi khualipi an dirh. Pathian a lawmhter lomi khualipi minung lawngte an i cang. Zei cikawr dah an va hrinsor rih? Sodom le Gomorrah vialte khi khua a tlatu le Sodom le Gomorrah khika minung vialte khua a tlatu cikawr khi a pa Noah nih chiat a sermi hna cikawr an si. Atu i Gaza te hna, Philitin te hna, pawl vialte zong khi an cikawr si dih. Cucaah Exodus a ngan pakul chung i na nu le na pa upat hna timi cu a ṭha kho tuk. Hallelujah. Hallelujah. Samuel pahnihnak a ngan 18 chungah Absalom cu ai daw tuk. Absalom dawh ning hi a sam zong aa met bal lo i a kal ah hin a sam hi a tlaitu pakhat a um an ti sau tuk le aa dawh tuk lawmmam nain a hringtu a pa zei ah a rel lo i a hringtu a pa a doh caah thingṭe ah a lu aa tang. Phundang kan chim si ahcun thingṭe nih a rak tlaih. Cu tikah aa thlai liangluang le a ral pawl nih an thah ko. Zeitluk dawh zongah, zeitluk minthang si zongah, zeitluk milian ngan si zongah pa le dawtu a daw ve lomi cu thawn chuak kho lo. Zuam awk zong ṭha lo thluachuah lo ahcun. Phungthluk bia pahra ah zeiti ṭhan fapa fim nih cun a pa a lawmhter. Fapa fim nih a pa lawmhter. Mi zeidah fapa fim pa le a lawmhtertu. Hallelujah. Mino vialte hna fanu fim, fapa fim timi cu hringtu pa a lawmhtertu khi fanu fim, fapa fim an si. Phungthluk bia a ngan 13 chungah fapa fim cu a pa chimhhrinnak kha a ngei. Mi zeidah mifim a pa chimhhrinnak a ngaimi. Atu lio cu kum 15 sin cun fale hi cawnpiak hi an har tuk. Kan i za ve, kan thei ve. Nu le pa nih sawh a hmangmi hna tampi an um. Kha a tangah phungthluk bia 19 chungah cun a pa a vel i a nu zei ah a rel lomi cu mualphonak nganpi a tong lai. Mualphonak nganpi a tong lai. A ngan pakul chungah cun a pa a vawlpammi cu a mei in a mit lai. A mei in a mit lai timi cu thluachuah a hmuh dingmi vialte kha a rawk dih lai tinak si. A pa a vawlpammi a mei in a mit lai. A ngan 30 ah cun a pa na nu le na pa kha sorry a ngan 30 a me hlei sarih ah cun a pa a vawlpam cu a mei in a mit lai. Exodus 20 atu ka relmi ah khan na nu le na pa upat hna. Ahodah nu le pa upatmi pakhat tein ka van lak lai. Joseph. Joseph cu a pa hi a dawt tuk. Ka pa kha a nung rih maw? A u le san a hlat. Ka pa kha a nung rih maw? Ka pa kha zeitindah a um? A pa kong hlat. A pa he an i ton tikah a pa kha a kuh i zeiti a kuh i a hnamh i a ṭap e. A pa a ngai tuk ah a kuh a hnamh a ṭap. Joseph te hna cu Pathian bia ning tein an kal le thluachuah hmuh awk lo hi ṭha lo cu. Ka pa kha khoika dah a um? Ka pa kha a dam rih maw? A ṭhawng rih maw? A tang kan rel ahcun a thih hnu hmanh ah a ruak a siang lo i ni sarih chung a ruak kha vui lo bakin a chiah. A pa dawt ning. Cucaah kan saten an rel bantukin khan Efesa a ngan paruk chungah na nu le na pa kha upat hna law nawlbia vialte a hmasa bik si. Nu le pa upat kha nawlbia vialte hmasa bik si. Khual kan tlawnnak ah Khoi na pa, na pa, na pa kha teh ka ti. Saza, kan nu nih na pa hi a tar tuk le a zunram le vei zong sim le sial har i tarcawmnak ah kan chiah lai ti le kan nu bia ka al ngam lo le tarcawmnak kan chiah ti. Mah bantuk nupi kha thawhlawm hmun ah thawh awk ṭha seh thawh ven ding khi si. A vapa i a pa dawh a zohkhenh huam ti lo i a vapa lawng a duh i a pa zei a rel lo i tarchawmnak ah chiahter ko cu. Zaangfak tein. Khual cu kan tlawng le khua pakhat ah ka tlunnak ah tarpa kum 90 hrawng um a keng a kul tuk. A pa kha a fapa kha a min ka van auh. Ziah na pa hi a tar tuk cang le zohkhenh zong a har i tar cawmnak ah na chiah lo ka ti. Saza ka pa cu zeitindah tar cawmnak ah cun ka chiah siang lai. Ka nu nih hnuk in a ka cawm. Ka pa nih ka hni le ka puan vialte, ka ei le ka din ding vialte thlan ti chuak in rethei ngai in thi dengmang in amah nih a ka cawm. Atu cu a thih tiang keimah zoh caan a si. Ka pa ka dawt tukmi tar cawmnak ah ka chiah siang lai. Kaa chuah sual dengmang. Aw a si hrim na fim bak ka ti. A thinhang lai ti ka phang le ka van bawmh chih. U le nau, tu chun ah hin hika hmun te i an tarmi bantuk in hringtu pa ni timi lawng si loin zing chiar te, ni chiar te, zan chiar te na pa a dam chung cu a dawtu dingah fanu fapa Pathian nih nangmah kha na pa dawtu dingah an nungtermi na si. Cucaah cun nu le pa upat, nu le pa ṭihzah cu mi zeidah an si? Atu phungthluk bia ṭial bantukin mifim an si. Khuate lei ka tlawnnak ah hin nu le pa zei ah rel lomi tampi ka hmuh hna. A min cu ka van chim lai lo nain Home Crusade ka tuahnak ah an fapa kha zu a ri le panganpi sin fapa cu a rak ṭin le a pa cu kum 75 hrawng si cang. An innchungkhar ah cun Bawipa bia cu ka chim lio ah ka kalnak paoh ah kal le ka hmai hi a ka zoh peng. Ka chimmi paoh kha a chim ve. An fapa nih. Hna khi a nok ngai. A donghnak ah a pa nih kum 75 a pa nih khan cu tluk a fapa a ṭhawngmi cu a sam in a tlaih le a thong le a bengh chih le ihnak khaan ah a hruai le he a va a va ṭhuat. A fapa nih kaa khat zong let lo. Let seh law cu a pa cu a tar tuk cang i a leh hrawng ah khan a thi colh ding khi si. Asinain a nu ah kan i ton tikah cu a fapa cu a kut ka tlaih. Hringtu pa upat a thiammi nangmah na si. Thluachuah na hmu te lai ka ti. Mah pa cu thluachuah hringtu pa upat a thiammi nana cu zu tama a si peng lo. Pathian nih a zaangfah i atu cu milian nganpi ah a cang cang. Cucaah hring kan Pathian bia aa palh bal lomi cu na nu le na pa upa timi te kha kan thih tiang nu le pa neimi nih kan philh nakhnga lo Bawipa thluachuah pek piak seh. Pahnihnak cu pa hringtu pa dirhmun. Nan nih nan ruahnak ah a ngol sau lai tiah nan ruah lai ka ngol nemmam lai lo. Kum khat ah voi khat te lawng kan tingmi te hna ngol ding cu a pam tuk. Voksa hawt tuk lio i a rim lawng hnim bantuk si rih. Pahnihnak, hringtu pa upat a sunlawi ning kan i ruah cang. Atu cu hringtu pa dirhmun phungthluk bia 23 chungah ka fa ka bia ngai law ka nunning ka zohchunh. Innchungkhar teinak ṭha bik pakhat cu ka fa ka bia ngai ti lawng si lo ka nunning ka zohchunh. Ṭha tuk e. Hallelujah. Hringtu pa vialte keimah he kan fale kan teinak hna cu ka nunning ka zohchunh. U le nau, thintawi tukmi na si ahcun na fa kha ka nunning ka zohchunh na ti ahcun nan lo lai. Nan bel le kheng vialte kuai dih lai. Tikur hmawmmi hna na si ahcun maw ka fa ka nung ka zohkhunh na ti ahcun maw nan innchungkhar cu tho paw khat lai. Cucaah innchungkhar ah hin kan fale teinak ṭha bik hriamnam pakhat cu nunning zohchunh si. Kan nunning ah kan theihtu bik cu Pathian. A changtu ah kan chungkhar si cu. Keimah na hi ka chambaunak cu ka awka hi a tlawm tuk ka holh lai ka ti ahhin ka philh lengmang. Kan innchungkhar ah hin ka chambau bik tiah kaa ruahmi cu ka hmurka tlawm tuk. U le nau cucaah innchungkhar ah hin Nunzia a biapi tuk. Thla na cammi an theih lo hmanh ah na khuk naa bilhmi a tam ahcun na fale nun a dam ko lai. Bible na relmi lengmang kha an hmuh ahcun an nun a dam ko lai. Ngaihthiamnak in innchungkhar ah caan na hmang ahcun na fale an thinlung a dam ko lai. Tahchunhnak ah pa pawl kan nupi le nih rak thlor i an kan rak zongah dai te kan um ahcun ka pa cu a dai ko lai. An i si lai lo ti an theih cu. Nu zong hi amah lawng aa si huam lo cu. Pa nih leh pah lo ahcun amah lawng tlok thlor i tlok cu tlok hman lo ngai ngai si lo ahcun an tlok huam lai lo cu. Cucaah nizaan zongah tinran kan i pe kha mi teinak ṭha bik cu dai te um si kan ti kha. Hallelujah. Cucaah pa pawl vialte ka fa ka bia ngai law ka nunning ka zohchunh. Job cu Asia ram ah nichuah lei ah mirum bik a si. Nichuah lei mirum bik. A rum ning hi khuaruahhar si lai. Hika rami pawl Hakha mirum kan um lo. Job hi AZ si seh law ti hi thla ka cam bal lo zeicah thi cang cah a si. Job cu a nun duh a nun tuknak cu a rum tuk nain a nun ning hi a fale a nun in a cawnpiak hna. A fale a teinak hna cu a rumnak si lo, a nunning si. Hallelujah. Hallelujah. Job cu atu ning kan chim si ahcun a rum tuk nain biar a ding bal lo. A rum tuk nain a vaivuan lo. Innchungkhar tein a thawk. Cucaah Job nih hin ka fa ka bia ngai law ka nun ka zoh a ti ahcun. A fale an i lawm tuk lai. Cucaah pei maw a fale kha duh an nunnak si cu. Pahnihnak Eli tlangbawipa lei ah kan van, kan van kal rih lai. Eli tlangbawipa cu tlangbawi a si nain kha Eli timi cu hlorhmi tinak si. Hlorhmi a si nain Pathian nih hlorh dingah tlangbawi a chia nain hlorh awk a tlak lo. Pakhatnak, a fale cu a innchungkhar ah a fale innchungkhar a thok lo. Eli tlangbawipa cu a innchungkhar in a thok lo. Pa dirhmun taktak ah a dir lonak cu a innchungkhar a zoh sawh hna. Cu ruangah a fale mirua ram lo an si ti. Pahnihnak ah Pathian hmai an zah lo. Pathumnak ah an fa, a fale an sual tikah a zoh sawh hna. Palinak ah a fale kha raithawinak i minung pawl nu pawl an rat tikah khan an fale nih khan an rak tlaihhrem hna. Mah zongah cun a zoh sawh hna. Cu ruangah Bawipa bia ra. Zeitindah ra? Eli na thei maw? A ka upatmi lawng ka upat hna lai. Zei ah ka rel lomi cu zei ah ka rel ve hna lai lo. Na innchungkhar cu vainam in an thi dih lai i tar tlung in an ummi an um lai lo. Na hrinmi fa vialte zong chiatserh an si lai. Innchungkhar i pa dirhmun dir i pa Bawipa Pathian nih a kan fialmi chungkhar i thok lo cu ṭihnung tuk. Fian khawhnak thluachuah Pathian kan pe seh. Pathumnak Enoch. Enoch cu a nun chung Pathian he an i kom. Pathian he komh hi cu ka duh tuk nain ka duh ning ka kal kho lo le si ko. Vawlei ah hin hawi ṭha kan neih lo zong Pathian i komh ahcun nuam bik ko. Enoch cu a nun chung Pathian he an i kom. Cu ruangah a nung buin van ah a cawi lawng si lo, fapa a neihmi Methuselah Pathian nih vawlei cung chan sau bik ah a ser. Kum 9 le kum 60 le kum 9 nung. Pathian he i komh hlawk ding cu mu an fale ca tiang dawh thluachuah si cu. Hallelujah. Methuselah nih fa a ngeih le Lamek, Lamek nih fa a ngeih le Noah. Noah cu a sining na theih ko khah. Vawlei cungpi a sual tuk lio ah Pathian lung tongtu. Khoika dah ai thawk? A pu Enoch Pathian he an i komhnak an si. Cucaah cun kan vawleipi hi a rawk zongah a rawh hlan ah Bawipa i komh hi hlawk bik. Hallelujah. Mirang pa he komh na duh ahcun Mirang holh thiam hau. Kala pa he komh na duh ahcun kala holh thiam hau. Pathian he i komh ahcun mah le holh tein komh khawh si. Pathian he i hoi komh hlawk ning sa. Tahchunhnak ka chim ta lai. Atu ah hin Saza Dal in ka tahchunh lai. Saza Dal le Donald Trump hi i komh hna seh law. Zan chiar te zan pakua hrawng ah Donald Trump he phone i chawn hna seh. The court is the court in the Donald Trump in America tamada the Christ yet in the pray in the search. The communist Dali the Christ. Welcome to the just. Hei ti phun khin. Saza dal le Donald Trump hi zan chiat te i chawn hna seh law. Saza dal cu manh caan na nei lai lo. Zei ruangah pasal i cahmi nu le pa vialte kha saza da ar na vun put lai inn tang cu ar lawng te. Ka fanu te kha aw zaangfahnak ten a lanh khawh nakhnga na hawipa puṭhap cu kan chimhpiak ko. A fa hmanh ah ar thang lian ah sak hau hnga. Mah tluk in zei ruangah dah sadal cu kan herh? Donald Trump he na kom cha si. Donald Trump he i kom hmanh mah tluk a sunglawi ahcun aw van le vulei pi a neitu Pathian he i komh hi a hlawk bik. Hallelujah! Hallelujah! Tuchun i ringtu pa vialte catang na ngeih lo zongah na fim zongah na fim lo zongah komh ding pakhat te a ṭha bikmi um cucu Thiang Thlarau i komh si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Bawipa hi i komh ṭha bik. Bawipa hi i komh lo cu lungre thei tuk. Bawipa naa komh lo ahcun zu he hna i komh fawi te. Cucaah England phungthluk ah va ṭhalo cu khuachia ṭhalo he an i lo ti. Nupi ṭhalo cu dongh hngal lo khel he an i lo ti. Cucaah va ṭhalo si nupi ṭhalo si cu pahnih aa tong cang ahcun IS nak in ṭih a nung deuh cang. Kha ka relmi ah khan ka van kal cang lo. Hezekiel na innchungkhar kha ṭha tein chia ta hna. Na innchungkhar kha ṭha tein zohkhenh ta hna, na thi cang lai. Hezekiah siangpahrang pa hi Pathian mithmai a kawlmi a si ko nain a innchungkhar usa rak pe lo cu. Pathian a duh ngaimi si ko nain a innchungkhar usa pe lo. Cu ruangah maw Hezekiel na thi cang lai caah na fale na innchungkhar usa pe hna. Na innchungkhar roro hna. Nangmah cu tamara na si caah cauhsing umnak pi khi ram pe ta hna. A tang kha ṭha tein zoh law a um lai lo. A timi cu na innchungkhar thlarau liah damter hna. Kan Pathian thangṭhat um seh. Thlarau lei dam i hlawk bik ko ee. Atu lio ah na theih bantukin Putin nih Russia tamara Putin nih a chimmi ka theih ve mi cu a chim tiah an ṭial chinmi ka theihmi cu ralpi pathumnak rim a nam cang. Vawleipi hi ruat u law a buai lonak ram a um huaha ti lo hi. Kan vawleipi hi a buai tuk cang hi. Cucaah atu lio ah hin mu ṭaih in ṭha pipi na naih zongah a rawk dih te ko lai. A rawk kho lomi thlarau dam hi hlawk bik. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau i kan dam hnu ah zeidah herh rih? Chungkhar ah Bawipa he i hawikomh. I hawikomhnak i aa telmi cu chungkhar le thlacam ṭi. Chungkhar le Bible rel ṭi. Chungkhar le Pathian thangṭhat ṭi. Aho nih dah a hman? Korneliat nih. Korneliat cu mi zei? Ralbawipa. Kan innchungkhar hi kan vawleipi ralpi pathumnak a thawh zongah a thawh hlan ah Bawipa he chungkhar i hawikomh hi mi van ṭha bik an si. Hakha mi zeidah mi van ṭha bik? Bawipa he a hawikomhmi chungkhar. Hallelujah! Hawikomh ka duh ko timi pei beng hlah seh. Khuachia i komh zong hi ka duh pah ko timi beng ve seh. Vanṭhat ah pakhat dih te. Chungkhar kan chungkhar hi a biapi tuk. Pathumnak ah kan vawleipi ralpi pathumnak nuclear bompi an hmeh hlan ah hin kan vawleipi ah ṭihnungmi a phak hlan ah hin zeidah kan herh? Isaiah 24 ah cun a ṭial kha vawlei cu a bik taling in aa thlai lai, vawlei cu a kek a kuai lai, mi vialte nih an tong dih lai, vawlei cu a rawk cikcek lai ti. Atu kan hmai ah kan tong dingmi cu Amos chungah zeiti nih miruak tam tuk vawlei cungah hin a um lai ti. Kar khat na kar ah miruak na hmu lai. Atu ahcun mu ruak hi a sunglawi tuk rih hi. Ralpi pathumnak phak tikah cun ruak zeihmah kan i rel ti lai lo. Kar khat kan kar ah miruak, kar khat kan ah miruak. Ruak lawng te se lai tiah profet Amos nih chim. A tang ah cun Nahum profet nih cun mithi rel cawk an si lai lo. Vawlei cungah hin mithi lawngte ruat hmanh. Hiroshima, Nagasaki i bom an thlak lio ah khan England nih bom an thlak lio ah khan van in vu tiah tang i a rak thlak lio a zohmi vialte pei maw an mitcaw dih kha. Mah i a ṭhawnnak nakin let tam tuk in atu an nuclear bomb a ṭhawngmi an hman sual ahcun mu kan i pumh lio hna an hman sual ahcun kan ṭhut bu cio kan thi ko lai. Ruak latu zong an um lai lo, ruak latu ding zong an rak thi ve lai lo. Uico zong a thi ve lai, meheh zong chizaw zong a thi ve lai. Cu dirhmun nih a kan hngah caah caan ṭha kan neihmi te Bawipa i komhnak ah hmang ding. Hallelujah! Hallelujah! Zephaniah prophet nih cun vawlei cung cu thi lawngte a luang lai ti. Minung thi hi ti bantuk in a luang lai ti. Matthai 24 ahcun van in a rat kha Bawipa Jesuh van in a rat kha an hmuh lai i minung tam tuk an ṭap lai. Hrin ṭhan lo vialte an ṭap lai. Hrin ṭhanmi kan i lawmh ni si lai. Ralpi pathum hi aw hrin ṭhanmi kan caah cun thianglawr kan phak ni dawh si lai cu. Hallelujah. Cucaah kan nun chung ti ah hin kan innchungkhar ah zeidah kan herh? Thlacam ṭi, Bible rel ṭi. Pathumnak ah chungkhar a lawmhtertu cu cohsing a si lo, holh dawh le bia dawh a si. Kan innchungkhar mi lawmhtertu cu holh dawh dawh a si cu. Nizan kan tirdan kan peknak ah nan nu nih uico pa in ti na seh law ka ti uico nu ka ti ve ko lai tiah kan upa pawl nih an ti chaw a si lo uico pa an ti si le Israel uico te hna i tahchunh ding si cu Israel uico hna cu mu million 60 man dawh si cu nangmah hna cu i zuar law tingkul hmanh in caw duh lai lo cu. Computer nih a tlaih khawh lomi dawh uico nih vanlawng airport chungah khin computer nih a thei khawh ti lomi dawh uico nih a thei dih cu. Cu tluk i a fimi si le uico pa ti ahcun e Israel uico khi si. A nuam tuk e. Khuate uico belte ngakchia ek ei min sel an thluak man lo. Khuate uico khe i tahchunh hlah Israel uico tahchunh ding. A ṭha lei i ruah piak ah zei paoh hi a ṭha dih ko cu. Cucaah kan innchungkhar a lawmhtertu cu holh dawh le biadawh a si. Kan innchungkhar ah hin aw holh dawh revival tlung seh. Biadawh revival tlung seh. Hmaipanh revival tlung seh. Hallelujah. Lam revival lawng revival ah kan ruah chaw. Lam revival lawng revival si lo. Holh dawh revival dawh kan herh tuk hi. Biadawh revival kan herh tuk hi. Zingka te van thoi aw pan hir hiar te i um ahcun aw hna ngam tuk cu. Ka chim tawn. Voikhat cu kan nu nih ka thawh ka ai tu zing cu naa dawh ko e a ka ti. Ka zum taktak la thli ten thlalang ka va bil keimah ning te. Ka va kal ṭhan le tu zing naa dawh ning cu zei zeitin dah zeitin dah si ti. Ka zum taktak le vei hnih nak ka bih ṭhan. Ah, holh dawh a ṭhat ning hi chun hlan chung cu kha a bia nih khan a ka lawmhter ko cu. Cucaah cun kan innchungkhar ah holh dawh revival, biadawh revival. Aho nih dah a hman? Abraham le Sarah nih. Hallelujah. Abraham le Sarah cu an innchungkhar ah revival a tla peng. Holh dawh revival, biadawh revival. Solomon cu nup siangpahrang fanu lawngte nupi 700 bawi fanu 300 kannih pal nupi le cu cun Tahchun ahcun thluak rawk sual lai. Nupi pakhat te hmanh ṭhi ṭhan ka zohkhenh khawh lo cu mu. An phan ah hmanh kum li hna ni danh cu. Hei ruat law Solomon nupi thongkhat fa pahra cio hei neihter hna. Cu vialte zan khat an ei ding hmanh vok 80 hau. Mah vialte nupi a nei nain aa lawm lo. Mui dawhdawh a nei nain aa lawm lo. Cucaah hitin ca a ṭial. Zeitindah Baibal a ṭial kha hmaipanh nih mi a lawmhter. Hallelujah! A nupi dawhdawh nih a lawmhter hna lo, hmai aa panhmi nih a lawmhter. Cucaah kannih hrin ṭhanmi nih kan herhmi cu hmaipanh revival. Hallelujah! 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 Cucaah hmaipanh revival. Hmaipanh ahcun aw, chizawh zong an i lawm. Uico kan zuatmi zong an i lawm. Hawileng zong an i lawm. Hmaipanh lo ahcun nu pawl cokai bohlek hlungpi na ṭhut ahcun chizawh sok an ngah. Uico pawl an lung a rawk dih cu. Cucaah revival, hmaipanh revival, holh dawh revival, biadawh revival, thlacam duhnak revival, Bible tlaihchannak revival, kan vawleipi a hmun chung te ah hin Bawipa he hawikomhnak revival kan co khawh nakhnga Bawipa nih a biathiang thluachuah pek piak seh.